Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba estatutu karreira edukadór ba influénsia profesores ensinu báziku no sekundáriu, estatutu karreira dosente nian, kuarta-feira semana ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Dekretu-lei ida ne'ebé aprezenta husi señór Ministru da Edukasaun. Aprezentasaun ida-ne'e halo ba iha, perdão, alterasaun ne'e halo ba iha dekretu-lei númeru 13, númeru 23, perdão, númeru 23/2010, fulan 9 de dezembru, ne'ebé aprova estatutu karreira edukadór ba infánsia no ba profesór ensinu báziku no sekundáriu sira. Ida-ne'e loke dalan ba governu atu bele preenxe vaga sira ne'ebé maka mamuk hela, tanba profesór sira balun mate, balun moras, no hodi nune'e maka iha duni nesesidade para atu preenxe fali vaga sira ne'ebé mamuk ho profesór sira. I dekretu do governu ida-ne'e, deskulpa, dekretu-lei ida-ne'e introdús lori alterasaun sira. Tanba nia mós loke dalan ba iha sira ne'ebé maka atualmente kontratadu atu bele sai permanente. Entre sira ne'ebé mak kontratadu, iha balu na'in 900 hanesan ne'e maka seidauk kualifikadu. Katak sira la iha, tanba lei ezije para atu sai dosente, atu hanorin, tenke iha grau akadémiku, tenke iha bacharelatu ou iha lisensiatura. Mas 900 hanesan ne'e la iha. Sira ne'ebé mak la iha, sei iha oportunidade atu transforma sai funsionáriu sira, jestór sira eskola nian. I ao mesmo tempo, wainhira sira sai hela jestór eskola nian, bele kontinua kapasita sira-nia an, para depois futuru mai bele konkorre para bele sai dosente. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.